الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kekasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat, serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau. Fassalawatullahi wasalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat kalian, insyaAllah pada petang ini kita akan kembali meneruskan kajian kita tentang adab dan akhlak berinteraksi dengan Al-Quran. Dari kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran, karangan daripada Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala an. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid darain. Allahumma amin. Pada perjumpaan kali ini kita akan membahas tentang adab seorang murid kepada guru. Faslun, suatu pasal atau pembahasan. وَلَا يَتَعَلَّمُ إِلَّا مِمَّنْ كَمُلَتْ أَهْلِيَتُهُ. Janganlah seorang penuntut ilmu belajar kecuali kepada seorang guru yang keahlian atau kepakarannya telah sempurna. Ini satu di antara adab yang kena dijaga oleh seorang murid. Jangan pernah belajar kepada seseorang yang bukan ahlinya, tidak mempunyai kepakaran di dalam ilmu yang ingin dipelajarinya. Karena apabila dia belajar kepada seorang yang tidak mempunyai kepakaran, maka lebih merusak dibandingkan dia tidak belajar langsung. Ya. Kata para ulama, belajar kepada seorang yang bukan ahlinya itu jauh lebih merusak dibandingkan tidak belajar sama sekali.
Sesuai dengan sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis, "Idza wussidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah." Apabila suatu perkara atau suatu masalah diserahkan kepada seorang yang bukan ahlinya, bukan kepakarannya, maka tunggulah musibah atau bencana akan terjadi. Demikian juga seorang murid ketika ingin belajar mengambil ilmu dari seseorang, maka dia wajib memastikan bahwa guru tempat dia akan belajar ini adalah memang guru yang ahli, yang pakar di bidang ilmu yang ingin dipelajari darinya. Misal ingin belajar fiqh atau fikih, maka kita harus memastikan bahwa guru kita ini adalah guru yang pakar, yang ahli, yang pernah belajar kepada guru. Guru dia pula pernah belajar kepada guru, sampailah kepada para imam mazhab. Agar betul-betul pemahaman tentang fikih itu betul, ya, tidak melenceng atau tidak tersalah arah. Ya, ini sangat penting. Tetapi di akhir zaman ini, ya, sukarlah untuk mencari orang yang betul-betul pakar. Terkadang ada orang yang pakar setengah aja, separuh. Paham fiqh separuh, faham tasawuf separuh. Demikian juga cawangan ilmu yang lain. Dan ini sangat berbahaya. Ya, kata para ulama, tersalah paham itu lebih berbahaya dibandingkan tak paham langsung. Terkadang orang yang belajar ilmu setengah-setengah atau separuh-separuh, kepahaman dia separuh lah. Dan itu lebih merusak. Ya, karena dia menganggap bahwa dia telah menjadi pakar walaupun sebenarnya dia belum terlalu paham tentang ilmu yang akan diajarkannya. Dan itu banyak terjadi dan menimpa manusia akhir zaman ini. Kalau zaman dahulu, seorang ulama tidak dibenarkan atau tidak diperbolehkan untuk mengajar kecuali apabila telah diiktiraf, telah diakui kealiman dan kepakarannya oleh para ulama. Jadi yang memberikan penilaian itu bukan masyarakat, ya, bukan kawan-kawan sesama pelajar, tetapi yang memberikan penilaian dan pengiktirafan adalah para ulama. Selagi ulama belum lagi memberikan pengiktirafan atau belum mengakui keahlian seseorang, maka tidak dibenarkan untuk mengajar. Kalau zaman dahulu ada orang yang bukan pakar mengajar, nah para ulama akan marah kepada dia. Ya. Kalau sekarang, yang penting pandai cakap, janji pandai cakap, walaupun ilmu kosong atau walaupun ilmu mentah lagi, setengah matang, dah berani dah menyampaikan ilmu kepada masyarakat. Dan itulah yang menjadi satu di antara punca berlakunya fitnah di tengah-tengah masyarakat. Na'udzubillah min zalik. Oleh sebab itu seorang murid, ya, ketika ingin belajar kepada seorang guru, dia kena pastikan bahwa guru itu adalah guru yang betul-betul pakar. Wala yata'allamu illa mimman kamulat ahliyatuh. Janganlah seseorang penuntut ilmu belajar kecuali kepada seseorang guru yang, ya, keahlian atau kepakarannya telah sempurna kepakarannya, bukan setengah-setengah. Wa dhaharat diyanatuh, dan pengamalan agamanya menonjol, bukan setakat berilmu aja. Bukan setakat keilmuannya yang sempurna, tetapi pengamalan terhadap ajaran agama itu memang menonjol, nampaklah. Salat dia jaga, puasa, akhlak, demikian juga ibadah-ibadah yang lainnya. Cara berinteraksi dengan sesama manusia, demikian juga ketika ditimpa musibah, nampaklah kan, sabar ke tak sabar. Itu yang perlu kita cek pada diri seorang guru. Jangan tergesa-gesa nak terus belajar kepada seseorang yang belum lagi kita pastikan kepakaran dan juga belum kita pastikan bahwa pengamalan terhadap ilmu yang ada dalam dada itu dah nampak dah pada zahir dia. Wa dhaharat diyanatuh, dan pengamalan agamanya menonjol, nampak macam itu. Wa tahaqqaqat ma'rifatuh, demikian juga telah membuktikan ma'rifahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Washtuhirat siyanatuh, ya, telah masyhur, ya, kehati-hatiannya dalam menjaga diri. Allahu Akbar. Banyak syarat seorang guru yang wajib dipenuhi. Yang pertama adalah kamulat ahliyatuh, seseorang yang memang telah sempurna kepakaran dan keahliannya.
Yang kedua, wa tahaqqaqat ma'rifatuh. Yang kedua, wa dhaharat diyanatuh. Pengamalan serta implementasi daripada ilmu agamanya nampak pada zahir dia. Yang ketiga pula, wa tahaqqaqat ma'rifatuh, dan telah membuktikan ma'rifahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dah terbukti dah yang dia itu bermakrifah kepada Allah. Maknanya dia kena sabar, tawakal, demikian juga ikhlas dalam beramal dan lain sebagainya. Wastuhirat siyanatuh, dan telah masyhur kehati-hatiannya dalam menjaga diri. Dia betul-betul hati-hati, tidak mudah melakukan sesuatu tanpa pertimbangan syara. Ya, kena hati-hati. Faqad qala Muhammad ibn Sirin wa Malik ibn Anas radhiyallahu ta'ala anhuma wa ghairuhuma radhiyallahu ta'ala anhum minas salaf, hadzal ilmu dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Telah berkata Sayyidi al-Imam Muhammad ibn Sirin dan juga Imam Malik radhiyallahu ta'ala anhuma wa anil jami', demikian juga ulama salaf lainnya, ilmu itu adalah agama. Ilmu itu adalah agama. Maka perhatikanlah atau hati-hatilah kamu, ya, dari siapa engkau mempelajari agama itu. Harus hati-hati. Yang mula-mula kita kena cek ketika mana kita nak belajar kepada seseorang, pastikan bahwa guru tempat kita nak belajar, nak mengambil ilmu ini adalah guru yang ilmunya, ya, atau sanad ilmunya bersambung kepada baginda Rasulullah SAW. Sama ada secara riwayah, demikian juga dirayah. Kita kena pastikan. Maknanya dia adalah seorang yang pernah belajar kepada para ulama. Guru dia pernah belajar kepada ulama. Guru kepada guru dia belajar kepada ulama yang ada di atasnya sampailah bersambung kepada para sahabat dan baginda Rasulullah SAW. Yang kedua, dia betul-betul faham tentang manhaj ta'lim, ya, metode dalam mengajar. Kita kena pastikan dia menggunakan manhaj siapa. Takut-takut dia pula menggunakan manhaj yang tak pernah diajarkan oleh para ulama. Ya, seperti mana di Malaysia, demikian juga di Indonesia pada saat ini dan beberapa negara lah, ya, yang terdampak atau, ya, tertular manhaj yang tidak pernah diajarkan oleh salafun as-soleh, yaitu manhaj salafi, manhaj wahabi. Itu adalah manhaj yang tidak pernah diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW dan demikian juga para ulama salaf. Ya, karena manhaj wahabi ini kan suka menyalah-nyalahkan, membid'ahkan orang, mensyirikkan orang lain, mengkafirkan orang lain, suka menuduh dan mudah menuduh fasik orang lain. Siapapun yang tidak sesuai dengan fikiran atau pendapat mereka dianggap salah. Mereka aja yang benar, kita semuanya salah. Ini bukan manhaj yang pernah diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW. Sehingga dimanapun pemahaman salafi wahabi ini berkembang, mesti berlaku perpecahan di tengah masyarakat. Di Indonesia pun dah, ya, banyak berlakulah perpecahan di tengah-tengah masyarakat karena wabak, ya, virus yang bernama ajaran wahabi salafi. Masyarakat yang pada mulanya saling menyayangi, saling menghormati, persaudaraan yang cukup erat, tetapi bila mana pemahaman salafi wahabi ini masuk, ya, membisikkan kecurigaan, tuduhan, tohmaan kepada orang lain yang tak sesuai dengan pendapat mereka, maka berlakulah perpecahan di tengah-tengah masyarakat. Bukan setakat perpecahan biasa aja, malah terkadang sampai menyebabkan pertumpahan darah. Dan itu banyak berlaku di mana-mana negara yang mana pemahaman atau pahaman wahabi salafi berkembang ke situ. Seperti yang berlaku di Syria saat ini, demikian juga berlaku di Libya. Ya, punca dia adalah pahaman salafi wahabi. Saya masih ingat lagi masa saya masih belajar ke Mesir dulu. Saya di Mesir awal 2011. Dan di Mesir pun pernah berlaku revolusi kan, Saurah. Dan ternyata penyebabnya adalah, ya,
puak-puak Wahabi Salafi itulah. Ya, yang menyebarkan permusuhan di antara masyarakat, di tengah-tengah masyarakat. Oleh sebab itu, para jamaah sekalian kena hati-hati dalam memilih guru. Kalau sekiranya ada seorang ustaz atau guru suka-suka hati mensyirikkan para ulama, mengkafirkan para ulama, mempersalahkan para ulama, menghina para ulama, ya, mengajak kita untuk tidak bermazhab, mencela ajaran ahli sunnah wal jamaah sifat 20, ya, dan hanya menonjolkan pendapat-pendapat Ibnu Taimiyah, demikian juga Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, ya, demikian juga pendapat daripada Muhammad, ya, bin Abdul Wahhab misalnya, ya, Bin Baz, Albani dan sebagainya. Harus hati-hati itu. Itu tanda-tanda dia orang tuh. Bahaya. Ya. Ini terpaksa saja saya sampaikan karena memang telah mewabak lah di tengah-tengah masyarakat. Kita kena hati-hati. Ya. Kita kena kenali akidah kita. Kita kena kenali mazhab kita. Akidah kita ahli sunnah wal jamaah, mengikut pahaman Abul Hasan Al-Asy'ari dan juga Sayyidil Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Kena ingat itu. Nak belajar tauhid, tanya dulu guru atau ustaz tuh. Ustaz nak ajar kami orang tauhid ini mengikut manhaj siapa nih? Kalau dia cakap, oh manhaj Ibnu Taimiyah misal, oh jangan hadir, bahaya itu. Tapi kalau dia cakap, oh kami akan ajak manhaj Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, demikian juga Abu Mansur Al-Maturidi, ya, sifat 20 misal, oh terus dengar, datang, istiqomah lah. Maknanya sesuai dengan pemahaman kita, sesuai dengan akidah kita, ahli sunnah wal jamaah, asy'ariyah atau maturidiyah. Demikian juga kena pastikan dia bermazhab kata. Kalau dia tidak terikat dengan satu mazhab dari 4 mazhab yang masyhur, yang mu'tamad, yaitu mazhab Hanafi, mazhab Maliki, atau mazhab Syafi'i ataupun mazhab Hambali, maka jangan mengaji kepada dia. Sebab mazhab yang mu'tabar dan diiktiraf oleh para ulama setakat 4 aja. Mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali. Manakala puak-puak Wahabi Salafi ini dia orang kononnya lah mengaku mendakwa bahwa mereka mengikut manhaj mazhab Hanafi, Hambali. Akan tetapi ternyata itu dusta. Sebab banyak pendapat-pendapat mazhab Hambali yang dia orang tolak, dia orang buang. Ya, kena hati-hati para jamaah sekalian, nak mencari guru kena hati-hati. Sebab bila mana akidah dan pemahaman kita terpesong, nak kembali ke jalan yang betul itu memang perlu masa dan kena ada orang yang tolong kita. Kena hati-hati dalam mencari guru. Berpegang teguhlah kepada apa yang telah diwariskan oleh nenek moyang kita. Alhamdulillah di Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei Darussalam, demikian juga di Patani, pemahaman kita sama, pahaman kita sama. Aswaja, ahli sunnah wal jamaah, dan bermazhab Syafi'i. Janji bermazhab lah. Tak kira lah mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i atau Hambali, janji ada mazhab. Tapi kalau kita di Asia Tenggara ini mayoriti ya, mazhab Syafi'i. Dan di Malaysia juga telah dilembagakan, ya, telah dirasmikan akidah ahli sunnah wal jamaah sebagai pahaman dalam akidah, ya, Asy'ariyah Maturidiyah dan mazhab Syafi'i dalam fiqh. Alhamdulillah sama dan di Indonesia. Allahu Akbar. Para sahabat kalian, itulah satu di antara adab seorang guru, seorang murid sebelum mencari guru. Kena pastikan dulu bahwa seseorang yang akan dijadikan sebagai guru ini adalah seorang yang betul-betul pakar. Wa alaihi ay yanzura muallimahu bi'ainil ihtiram, dan hendaklah dia memandang dan melihat kepada gurunya dengan pandangan penuh hormat. Memandang guru itu ya dengan hormat. Tundukkan kepala, tundukkan mata, ya, dan kena ada ta'zim dalam hati kita. Macam itu. Sebab para ulama, para guru itu adalah warasatul anbiya, para pewaris Nabi dan Rasul. Para pewaris Nabi. Kena hormat.
Kita menghormati ulama maknanya kita menghormati baginda Rasulullah SAW. Adapun apabila ada seseorang yang suka-suka hati menghina apatah lagi mengkafirkan para ulama, jangan dekati orang itu. Tanda bahwa pahaman dia tak betul dan juga ada kedengkian dalam hati dia. Ada sifat dengki. Tak mempunyai adab. Sekarang kan ramai itu. Ya, ramai sangat ustaz-ustaz atau ya dia orang panggil ustaz lah. Yang ya, mengkafirkan para ulama, menghina para imam, menganggap mereka sesat. Ada yang mengatakan Imam Ghazali kafir, na'udzubillah. Ada juga yang mengatakan syirik dan lain sebagainya, na'udzubillah. Kena jauhkan diri kita daripada ustaz-ustaz macam itu. Di Indonesia ramai sangat di Indonesia. Dan dia orang menguasai media. Ya, banyak pengajian-pengajian mereka di YouTube, demikian juga di Facebook, Twitter, dan lain sebagainya. Oleh sebab itu, saya mintalah kepada ustaz-ustaz kita ahli sunnah wal jamaah, perbanyak pengajian-pengajian di media sosial untuk menekan penyebaran pahaman-pahaman yang tak betul itu. Jangan setakat kat masjid dan surau aja, buat banyak pengajian di media sosial, Facebook, Twitter. Ya. Demikian juga kalau boleh ustaz-ustaz ni bukalah channel YouTube khas untuk pengajian-pengajian mereka agar masyarakat jamaah mudah untuk mencari pengajian-pengajian yang memang sesuai dengan pahaman kita. Sebab puak-puak Wahabi Salafi ini berusaha untuk menyebarkan pahaman mereka. Mereka banyak duit, banyak bantuan daripada negara-negara yang memang menyokong ya pahaman mereka. Allahu akbar. Wa ya'taqid kamal ahliyatihi wa rujhanahu ala tabaqatihi. Demikian juga dia kena yakin bahwa gurunya ini adalah seseorang yang betul-betul pakar. Demikian juga lebih menonjol dibandingkan ulama-ulama yang lain, dibandingkan guru yang lain. Sebab apabila dia tidak meyakini bahwa gurunya memang betul-betul pakar dan lebih menonjol dibandingkan guru yang lain, ketika dia belajar nanti, dia akan berpikir, guru saya ini tak seberapa alim kok ini. Mungkin ada guru yang lain yang lagi alim. Oke, tak apalah. Saya nak tinggalkan guru saya ini, saya nak cari guru yang lain. Demikian juga seterusnya. Sampai pada akhirnya dia tidak akan belajar. Dia akan berhenti belajar. Oleh sebab itu, hati-hatilah mencari guru. Pastikan dulu bahwa guru kita itu adalah seorang guru yang pakar, yang ahli. Demikian juga tergolong sebagai ulama yang paling hebat di masa itu. Agar kita tidak berpaling tada kepada guru yang lain ketika kita melihat sesuatu yang menurut kita lah kan, ya, tak betul menurut kita, walaupun terkadang pandangan kita ini, penilaian kita tak betul juga, salah lah macam itu. Ya, kena hati-hati. Fa innahu aqrabu ila intifa'ihi bih. Karena melihat dan meyakini bahwa guru kita adalah guru yang paling pakar, demikian juga yang paling menonjol di antara ulama-ulama yang lain, itu akan memberikan manfaat yang lebih besar kepada diri kita. Ya, keyakinan kita tentang keahlian, kepakaran, serta demikian juga kehebatan guru kita itu akan menyebabkan kita lebih semangat untuk mengambil ilmu, lebih semangat untuk mengambil manfaat daripada guru kita. Wa kana ba'dul mutaqaddimin idza dhahaba ila muallimihi tasaddaqa bi syai'. Dan ulama zaman dahulu di antara mereka ya apabila datang menjumpai guru atau pergi belajar, ya, sebelum sampai ke rumah guru dia orang bersedekah dulu. Bersedekah kepada fakir miskin. Tujuannya apa? Tujuannya agar Allah Subhanahu wa taala memudahkan mereka untuk menyerap, untuk memahami dan menerima ilmu daripada guru itu. Waqala, dan mereka berdoa, dan dia berdoa, Allahumma astur aiba syaikhi aw aiba muallimi anni. Ya Allah, sembunyikanlah, tutupilah keaiban guruku dari pandanganku. Sebab apabila kita melihat keaiban guru, syaitan dan nafsu terus masuk ke dalam jiwa kita dan menggoda, membisikkan bisikan-bisikan buruk dalam jiwa kita dan mengajak kita untuk berpaling tada daripada guru itu. Oleh karena itu, ketika kita berada di hadapan guru,
Ya, ada adab yang kita kena jaga agar kita tak nampak keaiban keaiban yang ada pada guru, karena guru juga manusia kan. Bukan nabi, bukan malaikat. Ya, manusia biasa. Kita kena jaga pandangan kita. Jaga sikap kita di hadapan guru. Jangan sampai kita melihat kekurangan-kekurangan guru. Di dalam kitab Ta'limul Muta'allim disebutkan bahwa apabila seorang murid, Allahu Akbar, meremehkan gurunya, atau jangankan meremehkan guru, mentertawakan atau mentertawai bumbung rumah guru, baru setakat bumbung aja, maka ya, orang tersebut tidak akan mendapatkan keberkatan ilmu selama-lamanya. Apatah lagi mentertawakan misal kereta guru yang lebih buruk dibandingkan kereta kita misalkan, atau baju guru tak gosok misal, atau handset guru, ya handphone guru kita lebih murah dibandingkan handphone kita, lalu kita mengatakan, wih murahnya handset guru Ustaz itu. Kalau saya alhamdulillah handset saya lebih mahal. Oh bahaya itu. Ya, kena hati-hati betul lah. Jaga adab di hadapan guru. Sebab bila mana kita meremehkan seorang guru, seorang ulama, maka Allah Subhanahu wa taala akan segera menghukum kita. Sama ada di dunia, demikian juga ada di akhirat. Di dunia ini dengan jiwa yang sengsara, ya, dan dikhawatirkan su'ul khatimah. Adapun di akhirat nanti ya, dimasukkan ke dalam neraka. Na'udzubillah. Sebab para ulama, ya, para aulia itu merupakan kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Kita kena jaga betul, jaga adab kepada guru. Hormati guru. Allahu Akbar. Dan jangan masuk campur tentang masalah-masalah pribadi guru. Nah ini Allahu Akbar. Banyak yang berlaku macam itu. Seorang murid terlalu masuk campur, terlalu ingin tahu tentang kehidupan pribadi guru. Tak boleh. Itu akan menghilangkan keberkatan ilmu dan juga akan menyebabkan kita memandang guru itu dengan pandangan yang rendah. Ya, para sahabat sekalian, ini kata para ulama bukan kata saya. Jangan cari tahu tentang kehidupan pribadi guru. Walaupun ada orang cakap bla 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 bla, ya, anggap tak dengar. Jangan pula kita penasaran. Tanya kepada tuan guru betul loh dia orang cakap macam ni. Mengapa tok guru buat macam ni? Ya, apa yang berlaku? Na'udzubillah, hilanglah keberkatan ilmu itu. Jangan masuk campur pada perkara-perkara berkenaan dengan kehidupan pribadi guru. Ya, zaman dahulu para sahabat sekalian, seorang murid itu sebab dia orang betul-betul menjaga kehormatan guru, sampai-sampai dia orang tak kenal siapa istri guru dia. Luar biasa ulama zaman dahulu. Jadi dia datang ke majelis guru dia, seakan jumpa dengan guru dia aja. Ya, tengok guru, duduk, ya, catat ilmu, lepas itu balik. Ya. Dia tak kenal pun siapa yang menjadi istri guru dia. Sebab apa? Bila mana dia mengenal siapa yang menjadi istri guru dia, apatah lagi dia lelaki kan, mungkin nanti tengok nanti, ya, comelnya istri guru ustaz nih, atau istri, ya, istri tok guru ini. Oh, mungkin ada adik dia kok, mungkin ada anak dia, macam-macam lah. Setan dan nafsu kan, na'udzubillah. Ya, ulama salafun as-soleh macam itu. Dia orang jaga betul-betul kehormatan guru. Dia orang tak berani tanya tentang kehidupan pribadi guru. Sebab itu su'ul adab. Itu sesuatu yang sangat dibenci oleh syariat. Kita masuk campur masalah pribadi, masalah rumah tangga, pribadilah secara khusus ya. Ya. Orang secara umum, orang biasa itu sesuatu yang buruk kan, apatah lagi masuk campur terhadap urusan, ya, pribadi guru. Na'udzubillah. Hati-hatilah. Hati-hati. Kami dulu belajar bersama guru kami Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani. Beliau mengajak istri beliau Syarifah Fatimah daripada Lubnan. Kami tak kenal pun bahwa itu adalah istri beliau. Ya.
Setelah lama baru beliau memperkenalkan, ini adalah Syarifah Fatimah, istri saya. Baru kami orang tahu, oh ini kah? Ya, istri Syekh. Lepas itu kami tak tanya tentang asal daripada mana, bila menikah, anak berapa, kami orang tak tanya. Malah kami tak kenal pun anak-anak Syekh. Kami tak kenal. Saya tak kenal secara pribadi ya anak-anak Syekh. Satu je yang beliau sering sebut, Aiman. Tapi saya pun tak pernah jumpa. Itulah cara seorang guru menutupi kehidupan pribadi agar tidak menjadi fitnah kepada murid-murid. Adapun bila mana seorang murid saja mencari tahu tentang kehidupan pribadi guru dia, oh bahaya itu. Tanda-tanda yang dia itu akan merugi, akan celaka dan tidak akan mendapatkan munafaat apatah lagi keberkatan daripada ilmu yang diambil daripada gurunya. Kena hati-hati. Ramai orang yang tak tahu ini ada macam ni. Kena hati-hati. Allahu Akbar. Wa qala Ar-Rabi'u sahibul Imam Asy-Syafi'i rahimahumallahu ta'ala, majtara'tu an ashraba al-ma'a wasy-Syafi'i yanzuru ilayya haibatan lah. Al-Imam Ar-Rabi', sahabat kepada Al-Imam Asy-Syafi'i dan juga sebagai murid beliau radhiyallahu ta'ala anhuma wa anil jami', beliau berkata, majtara'tu an ashrabal ma', saya tidak berani meminum air. Wasy-Syafi'i yanzuru ilayya haibatallah, ketika Al-Imam Asy-Syafi'i sedang memandang kepadaku. Ya, karena wibawa beliau yang sangat luar biasa. Kalau kita di hadapan guru sambil makan, sambil sambil bergurau, sambil tertawa terbahak-bahak. Nah, itulah yang berlaku walaupun kita dah belajar 10 tahun, 20 tahun kepada guru mursyid kita tak mendapat natijah daripada ilmu itu. Sebab apa? Kita tak jaga adab kepada guru. Tak jaga adab kepada guru. Dan saya banyak nampak tuh, saya banyak tengok, melihat. Allahu Akbar. Tak jaga adab di hadapan guru. Lalu di hadapan guru itu macam lalu atau melintas, kalau dalam bahasa Indonesia, melintas di hadapan tiang masjid. Ya. Tak ada rasa malu, tak ada rasa segan, tak ada rasa takut, tak ada rasa hormat, semua tak ada. Ya. Allahu Akbar. Patutlah kita belajar belas tahun dah. Ya. Bertahun-tahun tapi kita tak mendapatkan keberkatan daripada guru. Kita tak faham ilmu yang guru bagi itu. Sebab kita tak jaga adab. Malah pernah saya nampak selipar syekh pun dia langkahi. Oh, itu memang su'ul adab yang paling besar tuh. Di antara yang paling besar. Jangan buat macam tuh. Nah, moga-moga sini ramai sahabat-sahabat saya. Jangan buat macam tuh. Kalau zaman dahulu selipar atau sendal, ya, saya campur-campur bahasa lah ini. Ya, sendal atau selipar guru atau kasut guru lah. Guru masuk ke bilik atau majelis, selipar atau kasut itu diangkat. Diletak di tempat yang tinggi, yang mulia. Tapi saya nampak terkadang ada juga seorang pelajar itu selipar atau sendal guru dia buat macam bola. Tendang sana sini. Allahu Akbar. Seluruh apa yang dimiliki oleh syekh, ya, nilai dia sama dengan nilai syekh. Macam tu. Tak kiralah selipar ke, buku syekh ke, kasut ke, kopiah ke, baju ke, barang-barang syekh yang lainnya pun macam tu. Ya, saya teringat dengan satu di antara guru kepada guru kami, pengasas kepada madrasah tempat kami dulu mengajilah di Lombok. Nama beliau Maulana Syekh Muhammad Zainuddin bin Abdul Majid radhiyallahu taala anhu wa an syekhina radhiyallahu taala. Beliau tu tak berani menyentuh dan memegang surat, demikian juga kitab guru beliau kecuali dalam keadaan berwudu. Kecuali dalam keadaan berwudu. Nak jaga adab kepada guru tu. Kalau kita sekarang
Terkadang kita datang jumpa salaman dengan syekh pun kita dalam keadaan tidak berwudu. Menyalahi adab lah tuh. Kalau cerita pasal adab ini memang kita ini dah jauh dah daripada adab yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demikian juga para ulama zaman dahulu. Bila mana mereka berjalan bersama guru, mereka tidak berani menginjak bayang-bayang guru. Tidak berani menginjak bayang-bayang guru atau bayangan guru. Sebab bayangan guru itu dia orang nampak seolah-olah macam guru. Sebab ta'zim, hormat dan Allah menjaga adab lah kepada guru. Kalau kita sekarang, jangankan bayang-bayang, selipar, ya, dan lain sebagainya kita langkahi. Na'udzubillah. Demikian juga tempat duduk syekh kan. Terkadang dalam majelis itu ada tempat duduk khas untuk syekh. Sebenarnya kita tak boleh duduk kat situ. Lalu kat situ, kita kena jaga adab. Sebab segala sesuatu yang pernah disentuh, apatah lagi disentuh, diduduki oleh guru, itu adalah sesuatu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di situ ada keberkatan yang kita kena jaga. Tapi yang saya nampak, Allahu Akbar. Ya, tempat duduk syekh pun dia orang guna ya sebagai tempat selfie kat situ. Duduk ke atas kerusi syekh sambil ambil gambar, tangkap gambar, sambil pasang senyum. Allahu Akbar. Maknanya sedang mengolok-olok, menghina kehormatan guru. Kena jaga betul. Kita masuk ke majelis syekh itu, walaupun syekh tak hadir kat situ, kita kena tetap hormat majelis itu seolah-olah syekh kita ada kat situ. Kalau bincang pasal adab nih memang ya, terutama saya lah tak ada adab langsung kepada guru. Allahu Akbar. Inilah yang dicontohkan oleh Sayyidil Imam Ar-Rabi' kepada Al-Imam Syafi'i. Beliau tak berani minum walaupun beliau sedang haus betul, haus sangat, bila mana di hadapan beliau ada Al-Imam Syafi'i. Ya, kalau kita terkadang-kadang kita yang lebih dahulu minum sampai kenyang baru syekh minum. Tak ada adab langsung. Itulah walaupun setelah kita berbelas-belas tahun, belasan tahun belajar, tapi zaman dahulu ulama-ulama kita tuh belajar sekejap ya. 4-5 tahun dah menjadi ulama dah. Kalau kita dah belasan tahun dah kita belajar. Ilmu itu masuk sini, keluar kat sini, malah terkadang-kadang tak masuk langsung, terpental. Karena apa? Tak jaga adab. Adab yang lebih penting dibandingkan ilmu. Perbetulkan dulu adab dan akhlak kita, barulah kita mencari ilmu. Allahu Akbar. Wa rawaina an Amiril Mu'minin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu qala min haqqil alimi 'alaika an tusallima 'alan nasi 'ammatan wa takhussuhu dunahum bitahiyyah. Kami riwayatkan daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib Amirul Mukminin radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, min haqqil alim, satu di antara hak guru, alaika ke atas dirimu, antusallima 'alan nasi 'ammatan. Apabila kamu datang ke satu majelis, kamu datang bagi salam dulu kepada seluruh jamaah secara umum, wa takhussahu dunahum bitahiyyah. Kemudian kamu bagi salam khas kepada guru. Bagi salam dulu secara umum kepada seluruh jamaah, lepas itu menghadap kepada guru, assalamualaikum. Bagi umum dulu. Lepas itu khususkan guru kita dengan salam dan penghormatan. Dan itulah yang kami nampak dari guru-guru kami dulu. Subhanallah. Wa anta jelisa amamahu, dan bila mana kita duduk di hadapan di majelis itu, kita kena duduk di hadapan guru. Jangan di samping guru, apatah lagi sejajar. Paham tak sejajar? Sejajar itu maknanya satu baris dengan guru. Itu tak boleh. Su'ul adab tuh, seolah-olah kita letak diri kita macam guru. Kecuali bila mana guru yang paksa.
awak naik duduk sini. Ya, tapi untuk menjaga adab, mula-mula kita kena tolak, lah mohon maaf Syekh, saya tak layak. Tak apalah, saya duduk kat bawah aja. Tapi kalau saya paksa juga, naik sini cepat. Nah, barulah kita naik. Kita pun naik dengan malu, dengan segan dan merasa bersalah naik. Dan tetap jaga adab. Kena jaga baik-baik, ada kepada guru nih. Ini yang perlu kita paham sekarang ini. Ilmu dah banyak dah kita, tapi adab yang kurang. Wa anta jelisa amamahu. Duduk itu kena di hadapan, kalau boleh terus di hadapan, bersemuka dengan Syekh. Sebab semakin rapat dan semakin tepat ya, muka kita di hadapan Syekh, kita duduk di hadapan Syekh, keberkataan itu lebih cepat masuk ke dalam jiwa kita. Ilmu itu pun serta cahayanya lebih cepat meresap masuk ke dalam jiwa kita. Wala tushiranna indahu biyadika wala takmizanna bi'ainik. Dan janganlah kamu memberikan isyarat dengan tanganmu ketika berbicara di saat kamu berada di sisi gurumu. Di saat kita berada di hadapan guru, guru ajak kita cakap, tangan itu kita kena letak ke bawah. Jangan pula kita gerak-gerakkan tangan kita memberikan isyarat. Saya datang daripada jauh sana Syekh, saya nak ke sana Syekh. Ini jangan macam itu. Ya, tangan kena letak kat bawah, cakap dengan Syekh. Mohon maaf Syekh, asal saya daripada daripada Melaka misal. Asal saya daripada Johor. Ketika mana Syekh tanya, jangan pula kita tunjuk sana sini. Itu su'ul adab. Guna isyarat tangan, su'ul adab kepada guru. Kecuali bila mana Syekh yang perintah kita untuk tunjuk sesuatu. Ya. Ketika mana kita tunjuk pun kita kena hormatlah kan, guna ibu jari. Jangan pula sambil tolak pinggang. Sana Syekh. Na'udzubillah. Ya, kena jaga betul lah adab kepada guru nih. Sebab dengan menjaga adab kepada guru, sesuatu yang sepatutnya kita pelajari bertahun-tahun, boleh kita faham dalam beberapa menit. Berkat apa? Berkat adab. Jaga adab kepada guru. Sebab Allah Subhanahu wa taala sangat cinta kepada orang yang menjaga adab kepada kekasih-kekasihnya, yaitu para aulia, para ulama. Apatah lagi kepada ahli bait. Golongan ulama ahli bait, kena hati-hatilah. Demikian juga jangan memberikan isyarat dengan mata. Jangan memberikan isyarat dengan mata, dengan kedipan mata atau lototan mata. Saya tanya, ya, kamu letak kitab itu kat mana? Kat sana Syekh. Mana? Tambah pula dengan mulut, moncong mulut. Sana Syekh. Na'udzubillah. Itu akhlak dan adab iblis itu. Tak pernah diajarkan oleh para ulama. Itu kurang ajar. Kurang ajar. Kalau terpaksa kita tunjuk guna sana Syekh, tundukkan badan. Sana Syekh. Macam atau nenek moyang kita dulu kan, orang-orang Melayu macam tu. Orang Jawa pun macam tu, di Indonesia pun macam tu. Adat istiadat kita, ya, orang Asia Tenggara ini memang luar biasa. Ya, sangat sopan. Itu dulu lah, kalau sekarang memang tak ada adab langsung. Ya, tunjuk. Kalau orang Jawa itu kan demikian juga orang Bugis lah secara umum. Orang-orang zaman dahulu lah, kalau menunjuk sesuatu, ada orang yang tanya kepada kita, kita angkat dua tangan. Sana. Sila. Kalau sekarang kan, sila. Atau menggunakan mulut. Tuh. Na'udzubillah, itu adab iblis itu, bukan ajaran Islam. Itu kurang ajar, apatah lagi kepada guru. Kena jaga betul-betul ada kepada guru lah. Wala taqulanna fulanun qala khilafan liqali. Dan jangan sampai kita berani menyampaikan kepada syekh kita bahwa pendapat si fulan, ulama si fulan itu tak sesuai dengan pendapat tuan syekh. Tak boleh. Seolah-olah kita membanding-bandingkan ilmu syekh kita dengan ulama lain. Itu ya su'ul adab yang sangat buruk dan keji. Mestilah hati guru kita sakit lah. Sebab apa? Kita membanding-bandingkan pendapat guru kita dengan orang lain. Ketika mana kita membanding-bandingkan pendapat guru kita dengan orang lain, di situ dah ada keraguan dalam diri kita. Dah ada keraguan dah kat situ. Kita seolah-olah menganggap bahwa mungkin pendapat orang lain itu lebih sahih dibandingkan guru kita, dan itu sesuatu yang akan memutuskan madat daripada guru.
akan memutuskan keberkatan daripada guru. Kita kena yakin bahwa guru kita adalah guru yang paling pandai, guru yang paling alim, guru yang paling hebat. Oleh karena itu, sebelum kita mencari guru, pastikan dulu bahwa guru kita, tempat kita nak belajar ini adalah guru yang paling sempurna keahliannya, kepakarannya, kamulat ahliyatuh, seperti mana yang dijelaskan tadi kan, seperti itu. Agar kita tidak berpaling tadah kepada pendapat atau kepada pandangan guru yang lain. Karena hati-hatilah mencari guru ini, menjaga adab memang paling beratlah dalam menuntut ilmu. Wala taktabanna indahu ahada. Demikian juga, jangan sampai kamu berani mengumpat atau mencela orang lain di hadapannya. Allahu Akbar. Tapi itulah yang selalu berlaku kan. Kita datang jumpa dengan syekh jauh-jauh dari luar negara, datang jumpa dengan syekh yang sepatutnya kita bertanya tentang penyakit-penyakit hati kita, kita muzakarah tentang penyakit hati kita pula bercerita tentang keburukan orang lain. Syekh, saya ada masalah nih Syekh, si fulan menyakiti saya Syekh, dia tuh memang jahat sangat Syekh, bla bla bla, na'udzubillah. Dah, hilang kehormatan kita di hadapan guru. Ya, itu su'ul adab, itu kurang ajar nama dia. Wala tusyawira jalisaka fi majlisih. Demikian juga, jangan ngobrol, jangan cakap dan berdiskusi kepada teman duduk kita ketika kita berada di majlis syekh. Apatah lagi ketika mana syekh sedang menjelaskan pelajaran, menjelaskan ilmu. Jangan pula kita cakap kepada kawan kita, lepas ni kita nak makan kat mana ni? Nak lepak kat mana? Na'udzubillah. Di hadapan syekh itu, di majlis syekh memang kena. Kalau boleh, kuncilah mulut nih. Banyak diam. Khusyuk. Demikian juga, hadirkan hati bersama Allah. Allah. Wala ta'khudh bi thawbihi idza qam, wala tulihha alaihi idza kasil. Dan jangan kita menarik baju atau pakaian syekh ketika beliau sedang berdiri. Ketika ingin berdiri jangan kita tarik. Terkadang kan ada murid yang macam itu. Nak bagi soalan, syekh nak masuk bilik dah. Ya, saja dia tarik baju, jubah atau tongkat syekh. Itu su'ul adab. Ya. Wala tulihha alaihi idza kasul. Dan jangan sampai kita memaksa bagi soalan kepada syekh bila mana syekh kurang bersemangat, mungkin letih, lelah, ngantuk sangat. Jangan kita bagi soalan. Bagilah peluang kepada beliau untuk rehat. Wala tu'rid ay tashba' min tuli suhbati. Dan jangan sampai engkau berpaling tadah atau merasa puas atau bosan gitu ya. Setelah lama mengambil ilmu bersahabat dengan guru. Jangan pula kita bosan, dah lama dah saya bersama syekh ini, dah 15 tahun dah bosan dah. Ilmu yang beliau sampaikan itu je berulang-ulang kali. Oh na'udzubillah, hati-hati. Bahaya itu. Tidaklah syekh mengulang-ulang ilmu itu kecuali disebabkan karena pada ilmu yang diulang-ulang itulah futuh. Allah Subhanahu wa taala akan membuka kefahaman kita kepada perkara-perkara yang lain. Oleh karena itu syekh itu selalu mengulang-ulang pelajaran itu. Sebab setiap syekh, setiap guru, setiap wali, setiap ulama, dia mempunyai pembahasan khas yang menjadi macam password lah. Password kepada ilmu yang ada pada diri dia. Nah, itulah yang terkadang-kadang selalu diulang. Jumpa hari ini, itu pula yang dibahas oleh syekh. Jumpa esok, itu pula yang dibahas. Terkadang-kadang kita merasa bosan kan, kalau kita tak faham. Apalah syekh ini. Hari itu, tajuk sama. Hari ini juga sama. Esok mungkin sama juga kok. Jangan cakap macam itu. Sebab setiap ulama, setiap wali, setiap guru mempunyai password. Password ilmu dia, password. Kata kunci dia. Bila mana kita faham benda itu, dan kita yakin bahwa itulah yang menjadi password dia, maka insya Allah seketika itu juga Allah Subhanahu wa taala akan buka kefahaman kita dengan kefahaman yang luas. Jangan bosan. Kalau zaman dahulu para ulama, para aulia itu
membersamai guru mereka sampailah guru mereka meninggal dunia. Contoh misal Al-Imamul Ghazali radhiyallahu taala an belajar kepada Al-Imam Al-Haramain, Imam Juwaini. Itu lama sangat tuh, sampailah Imam Juwaini meninggal dunia. Ya. Kemudian Al-Imamul Ghazali diangkat sebagai pengganti beliau, penerus beliau. Demikian juga ulama-ulama yang lain. Imam Sya'rani radhiyallahu taala an. Ya, guru beliau bernama Sayyidil Imam Aliul Khawas. Beliau adalah ummi. Ummi maknanya tak pandai tulis, tak pandai membaca. Tapi wali besar, ulama yang luar biasa. Seluruh ulama yang ada pada masa itu di Mesir, bila mana ada muskil, ada perkara-perkara yang suka dipecahkan, yang suka dicari jawabannya, dia orang datang jumpa kepada Sidi Aliul Khawas. Beliaulah yang bagi pandangan. Nah, luar biasa. Al-Imam Sya'rani radhiyallahu taala anhu tidak meninggalkan dan mencari guru yang lain kecuali setelah Sayyidi Aliul Khawas meninggal dunia. Kalau kita kan tak puas hati dengan guru, nak cari guru yang lain pula. Allahu Akbar. Wa yanbaghi an yata'addaba bihadhihi al-khisal allati arsyada ilaiha Sayyiduna Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala an. Dan sepatutnya, selayaknya bagi setiap murid untuk mengamalkan adab-adab yang telah ditunjukkan oleh Sayyidina Imam Ali bin Abi Thalib di atas tadi. Wa ayyarudda ghibata syaikhihi in qadar. Dan dia juga diperintahkan untuk menolak atau membela kehormatan guru dia ketika mana ada orang yang menggibah. Ada orang yang menggibah itu dalam bahasa Melayu? Mengumpat. Ada seseorang yang mengumpat guru kita, yang menghina guru kita, kita wajib membela. Ya, wajib membela dengan cara yang baik lah. Jangan pula kita balas dengan umpatan. Ada orang yang mengumpat guru kita, kita beritahu, mohon maaf, apa yang awak cakap tuh tak betul. Saya cukup rapat dengan guru saya. Saya tahu apa yang berlaku dalam kehidupan, ya, apa yang berlaku sebenarnya. Ya, awak ini tipu, awak ini pendusta, fitnah dan lain sebagainya. Kita kena bela guru kita. Jangan pula kita yang menambahi, ya kan? Malah terkadang kita senyum, kita tak ada pembelaan langsung, dan itu adalah sesuatu yang sangat buruk dan sebagai tanda bahwa kita tidak cinta kepada guru kita. Kalau kita cinta kepada seorang, mesti kita bela sampai mempertaruhkan nyawa kita lah kan? Ya. Sebab harga suatu cinta itu nampak pada pembelaan. Nampak pada pembelaan. Bila mana ada orang yang mengaku mencintai kita tapi dia tak jaga kehormatan kita, dia tak jaga nama baik kita, dia tak bela kita, maknanya itu tipu lah. Ya, ada kepentingan. Dia cakap cinta itu ada kepentingan. Demikian juga ketika mana kita berinteraksi dengan guru. Ya, kalau ada orang yang mengumpat, ada orang yang menghina guru, kita yang tampil ke depan, membela. Ya, dengan cara yang beradab, dengan cara yang sopan. Sebab membela guru itu macam seolah-olah kita membela pewaris Nabi lah kan. Al-ulama warasatul anbiya. Fa in ta'azzara alaihi radduha fa in ta'azzara alaihi radduha faraqa dzalikal majlis. Apabila dia tak mampu untuk membela kehormatan gurunya, sebab mungkin orang yang mengumpat itu adalah orang yang mempunyai pangkat misalkan, maka sekurang-kurangnya dia pergi daripada majelis itu. Pergilah, jangan dengar umpatan-umpatannya, pergi. Itulah cara kita menjaga kehormatan guru kita. Dan jangan pernah bersahabat, apatah lagi rapat, ya, kepada orang-orang yang tak mencintai guru kita. Jangan. Karena nanti apabila kita bersahabat dengan seorang yang tidak mencintai atau membenci guru kita, lama-kelamaan kita pun, ya, cinta kita pun akan berkurang kepada guru itu. Dan bila mana cinta semakin berkurang, maka keberkatan demikian juga futuh daripada Allah Subhanahu wa taala akan tersekat. Akan tersekat. Akan diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Mungkin cukup sekian apa yang boleh saya kongsikan pada petang hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan seluruh dosa-dosa kita. Demikian juga semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan hidayah dan taufik kepada kita semua
menambah rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada baginda Rasulullah, kepada para pewaris-pewaris baginda, demikian juga para wali-wali Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita mati dalam keadaan husnul khatimah, mendapatkan syafaat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dihimpun bersama para kekasih dan para nabi dan rasul, terutamanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak, bersama keluarga kita, ibu dan ayah serta anak, serta demikian juga para sahabat dan seluruh kaum muslimin dan muslimat. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.